hag a zo ar chouantet. Setuamañ, ganaouenal, hag a ne ket bet dizoloet nemet gant ar c'hervarkerna zo souezus, ar ganaouen hag a zeus bet outi divar penkenta an dispar bras, hag a zeus ket bet nemet unan o kaoudane. Mate zeus bet real nemet no deus ket roet da ganaouense e bouez. Bon, setu ar c'hervarker neus kavet ar ganaouense, ar pez en deus laket dastumerien kanaouennou da zonjal o afaos. Donasien Laurent Salava, ez eo bet savet gant ur pao diaouan divar dro pontaven, pondaen nevez lavar e die. Ar verse a zo bet savet evit meuli emgant kouet logan e kichen loudiep. Eno da c'houezek a viz gwere eus ar blavez seitekant pemzek a peverugen, tenteniak a Julian Bleon-Rus e pen 4.000 den o deus laket da dahet ar e c'hlas renet gant ar general Champeau. Julian Bleon-Rus anvet en eilpost a vefe Julian Cadoudal, breur da Georges Cadoudal. Post divera e vez gwelet ar chouantet koz a yaouan o zog ganto en o dourn o tostad eus korf an tenteniak. Gounit on eus gread e mezo a gen siwas maro. Etu, Yann Ber a zo vont da reiñ da glevet deoc'h pempost war an nao a ra ar ganaouet. Are goz hag ar merc'hed, hag ar baotred yaouan, hag ar renedin ket gwez, da vonet an emgant, a lavaro en o ziez, a barz manda gousket, pater hag en nave, evit ar jou an tet. Julian Bleon-Rus a lare, devam gozer mintin, me gant tinteniak, rag monet a blij din. Da zaouvreur o deus valosket, a te am loskive, mez ma plij di davonet, ravez o gras doue. Pas e ar jou an tet, eus a bep korn a vreiz, a dreger hag a gerne, hag a venet e leiz, a rechlas digouezet ganto, e man koad logen, eus a gostez you brohal, 3.000 ener vanden. A pau an deud a gregi, e dal c'hevel er goaz, ganto pe ba fuzulvat, gant an mede ben baz, e ben baz hag e chapellet, eus a zantez anna, a kemen an daoste, a voe pilet gantan. A pa e chuaz an emgant, war dro an noz e oz, chouantet a zidoste, rediaou an gar e goz, hag int a dene o zokou, dirak tinteniad a stenet, setu gounezet ganeom, hag e siwas marvet.
bemañ,